Meet long mai cari pon bom mai poke hai pen ke non dak pen labang so committee long pen ke damji mate outgoing as secretary sir thirong hang pen chenglok pini la so mai long kangwai president secretary pen chenglok kadog we pini akimia committee long labang so pu do to man aprang si nang litum aphan anelihin pen district committee ahin pen alitum phan congratulations ang pajiriklo nalitum phan kurbang sunang pajiriklo lasi nona bangke aluhi penalam the pula pu sona system sidolo sidame boyfit sidame pini jasemet pet nona por itum chethanam lo putante apor kaduri son sinang naglo athemalitum itum kadawe ta chinilo non ke bangji tarik kri si hini lapen tarik kri thom laso ni thoma paramana bangke district committee ingdeng kep ningkan hini pen esek la bangso mai pi las bangso conference ke doi phandel tum adim kadog beta itum thik pon tang lo la bangke rongman pia klam amri constituency long si pathik pon lo ulukun chi hawar jasemet pe pangke elitum hadak pi pasil tum ki binang kok malatai sialam thedu etum ke ongdung penana leader tum abang aklam ajula pusan sidolo dongkamukam hamren tumpreng khironi jerikendeng lai hui sidolo sidame tum program kadog be demonstration ponon kaprek itum MIL la putha ka che song ponon hamren dongkamukam khironi lai hui se maximum ati mitum che song pon lo lotang te litum halada ke dim pustami litum gari motor ka cheleng ka duwi lai hui ka six tak pena jog itum penangana program khada ki bidam je phane itum ka six tak do kok titi la so posi non ingdeng kep karbilo char ya song hamren district committee la bangso krungching saya maya bangkil itum halada le bidam nang pon itum district executive committee long ching wai si che parai pon la si labangso district conference along bangke pining ilitum kaching wining itum orientation na kimi ke wanji aphan socio political lapen ke economy lapen ke education system itum kadog ave itum ke pache larji aphan haladaksi labangso mailong si itum district committee long si chingwai pu itum thekdam long lo je karbiang long along bangke itum council kachari abang pu bang pitum chingthur piglo pusi pupu asekinta road infrastructure bang aching thur piglo pusi pupu labangso road infrastructure ka ching thur bang ke ni tum pen ke thek dam long lama bang ke dongkamukam la bithung area melom la pen ke difu town ma town rong so pila so longan sele tum thek dam long chot non nang li tum sida me thek dam long ji pen abdik nang tum tarik kresiar ni da conference ke dam pen boy thlang so pen ke par how lukun si yong si nang tum dam podan te nang li tum tawar la pusana tawar ke heno bang nang li tum nang muncik lobi ini ilitum la so conference along banget chingwai dut po je karbiang long autonomous council atum labangso rada phan ka pachobai chingthur piglu pukonasi tum ka chingthur ma rada phan hala so conference along pensi tum ka che song naing labangso lama puthak banget tum chingwai nang poladak education as a system along langdam sena pini ilitum education as system long bangke karbiang long bangke Arnisi melam het Himonto Biswa Sarma ta election campaign hud banglo university nang kimpi po pusipu sida west karbiang long ilitum along college long pan sig do long plivet la long pli ke ilitum amen le pudet sida melo kopili college rangsina college samson singh ti college la pen hamren long ke do jasemet pet vaisong college la long pliang bonganta provincialize college ke long wet rangsina college long ancho rangsina college long anta ilitum honors kachar liji matelam major kachar liji labang sobar saike only 3 ne 4 ne labusana subjects ido chot langbon education political science history lai hu ya subject ansi honors mate major kachar ji labang so avar side do chot lang sitame ilitum phanjong si ladak penab university nang kimpilo pultang delitum students samasi ave ladake ke vai e kona penlo ha kona ne guwahati pen students atum sirangpo Dibrugarh pen students atum sidak bangpo lason thot silitum ke damtang aningkan pusa pining aningkan di fulong medical college kangpu pining first base lo kangpu 100 students lo dak ditum hana bangke na tum han medical college nang pilo pusinang pulo zameli tum bang ningdu galam karbilecar ya song tum laso posi government atum han non itum bang pressure ning laso labang so conference long pensi cherai nang ji west karbiang long phat along tina college long pusame science la pen commerce ka charli labang so war saibang nang pi nang ji ilitum yong si west karbiang long science ka charli college samasi ave pulotang di litum
medical college ka charli phan bange litum bange la bange banjoga sini lo lage itum science charli vegning yan sa tumyong sedak science ka charli ya dema masi ave pulatang te medical college nang kimpitan lage ko piali lo lage ultimately ke lage ituma phana bangke la lage just itum hananga chong thui chonar lo nang tum han development medical college nang pilo ke pusipu sedami ituma phana bangke ha room ben ga charli abar sai bang wadat putante itum dak di Fulong Medical College isigali hamren along le non hini medical college dongkamukam nong le medical college isinang kim tan pusta karbiang long arada tumbang adalah bangso medical college long charli avar sai masih celong onde laso posi tum la bangso a conference long bangke education aput hakabang ar sikjik penche song silitum la bangso amai long che parai ponsi education sector mainly tum ke students a phankar japi tum pinagapot itum ke nangi bangke Prabjin pen all west karbiang long ke doan kabiana college long science stream la pen ke commerce stream a bangke introduce at nangji kali puladang den de government aphan bangke so dak che songi palama bangli tum bangke chingwai nang kok bu conference long bangke la bangso conference bangke important speak lo kadogo venili tum ladak 2500 delegates ke pache tongji la pusong ka sik dolo nona manili tum pini pena bangke pandel ki kim kerang kadu ko ye phanan thala da kam klem bomlo ese nonali tuma bangke pini pena bangke itum da kache tonga bangke non hisab dam et sidame tum panlo bang koi bak sidu sidame la bang koi amnit ke nang tuma bangke chili lo pule chama thanun pini pen bana tum homework che klem nang po nang tum munida bangke nang tum da minimum nang tum bang pharusi ko longa branch pen bangke wang nang po piposi nang tum hane chili pui puma itum barlalo pulotang te tum sok atiki ke aprangsi tum chili regi nali tum hamjong si chiri kep ada tiki pulotang dia nali tum mon kep ke chili bar vege nang tum